Assalamualaikum, aku hari ini mau buat dimsum ayam pakai kulit tahu. Ini ala aku ya, ala kadarnya. Jadilah untuk stok cemilan di kulkas, jangan sampai habis ya. Nah itu aku lagi blender ayam sama udangnya, gak punya chopper jadi pakai blender bumbu aja. Alhamdulillah halus. Terus aku blender wortel, aku nggak pakai tepung sama sekali, jadi cuma pakai ayam, udang, wortel, daun bawang, saus tiram, garam, roiko, lada, gula, dah aduk-aduk, gulung, terus direbus. Jadi ini aku pakai kejunya, keju slice.